Pensaba que no tendrías el descaro de hacerlo. Pero parece que no tienes vergüenza. Di lo que quieras decir y vete. Vengo por mi hija. Vengo porque no quiero que sufra toda su vida por el error tan grande que cometí. Si vienes a pedir perdón, vienes en vano. Eres la última persona en este mundo a la que perdonaría Hasar Sadolu. Dije todo lo que tenía que decir en el hospital. No tengo nada más que decir ahora. Mentiste sabiendo lo que le pasaría a tu hija. Ahora pagarás por ello. Muy bien. No digas nada. Solo tienes que escucharme. Sé lo que significa enamorarse. Y también sé lo que se puede hacer por amor. Cuando no estás con la persona amada, te sientes tan solo como un forastero, como un vagabundo. Lo sé. Pero no puedes saber lo que significa querer a una hija. Todo el mundo puede enamorarse algún día. Y también puede hablar sin problemas de ese amor. Pero el amor por una hija solo lo conoce quien tiene una. Por el bien de una hija, un hombre puede mentir. E incluso llegar a pactar con su peor enemigo. No te estoy pidiendo que me entiendas ni que me perdones. Solo quiero decir que fue mi culpa. Porque mi hija me creyó. Porque le hice elegir entre su familia y su amor, el amor de su vida. No castigues a mi hija por eso. En esta tierra, que estaba llena de odio mucho antes de que vinieras, encontraste un lugar donde vivir. Os enamorasteis y sí, echasteis raíces. Tu abuela hizo todo lo posible por secar esas raíces, pero no te rendiste y vuestro amor creció. Mi intención no era acabar en absoluto con vuestro amor. Lo único que quería era proteger a mi hija de tu abuela. Ella no tiene culpa de nada. Fui yo. No la dejes sola. Si no puede abrazarte, mi hija no podrá florecer por sí misma. No le hagas eso, Miran. Yo nunca la dejé sola. La dejaste tú, Hasar Sadolu.